Tus noog taum daj no xav tias ntshe tsuas txawj tsaim kab hauv tej qab nplooj xwb no. Nej saib tus kaum ncauj me me nkhaus nkhaus zoo li no xwb, tab muaj peev xwm thob txhab plaws daim nplooj no thiab muab xaws tau ua zes hos. Txhob lam saib tsis taus, luag tias me tab khoom loj, tsis yog me tab txuj zoo ces no ntag las as. Xab nraud cua tuaj laj siab, thov cia kuv hais ib lo lus nyob zoo rau tsoom mloog thiab cov saib. Nyob zoo kuv ib tsoom muam phauj yawg laus niam hlob txiv ntxawm kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Txog caij lawm ces rov qab nce tuaj saum huab cua no lawm xwb las as. Kuv zoo siab uas tau rov qab los koom nej peb mus ncig kom tshua plaub ceg qaum ntuj qab ntuj. Tib si phaj lub me plhu xov tooj me me no ua ke, hnov tias tshwm sim muaj ib hom kab mob tseem kis ceev tshaj kab mob covid lawm thiab no. Muaj li ntawd thiab los? Tiag, hnub no kiag Nplog teb tau muaj li 40 phav leej tau pawv Facebook yam tsis paub qab taug hauv saud kiag li. Txaus ntshai tshaj ntawd, lawv tias cov pawv Facebook ntawd mas tsuas yog tib co me nyuam ntxhais zoo zoo nkauj li xwb no. Ua tus, li no ces hais tsis tuag xwb las as. Leej twg tus Facebook tseem nyob tsis tau pawv ces nrog koj zoo siab nawb. Koj tsim nyog muaj 10 tus hlub nkaus. Txhawm rau qhov taus leej ua dog ua dig pawv Facebook tas ces los nrog peb kis thoj news saib movie funny ntshe tseem zoo dua. Yog lawm lauj. Tsis pub kom nkim lub sij hawm, hnub no kuv yuav coj peb mus saib rau hom noog uas ua zes zoo nkauj thib ib tsis muaj ob nyob rau lub ntiaj teb no. Nej puas tau npaj tsib? Lui! Kis thoj news. Tus zeej ib, noog nkus hauv teb chaws Australia. Thov qhia rau tsoom mloog cov saib thiab tsoom tsis mloog cov tsis saib txhua leej paub tias no ces txawm yog ib tug noog av uas muaj nyob rau lub teb chaws Australia, muaj lub npe hu tias Australia male fox. Kev npau suav kev cia siab tias yuav muaj koj. Ua, yus suab cav zoo thiab las. Nws loj tsis txhaj tus qaib npaum li cas, tab sis muaj tsuj zoo laiv. Hom noog no lawv yuav hlob qe rau tej qhov av uas tsim nyog, tas ntawd ces lawv yuav thob cov av los mus faus raws li qhov nej pom ntawm no. Nej tias puas txaus ntseeg thiab? Tiag ho, nej sim saib me. Txawv kawg nkaus li lawv yom, ua zes tsis ua saum ntoo ho ua kiag hauv av, tsis tag li ntawd tseem khawb av faus kiag thiab. Hauj lwm ntawm tus lau ces khawb qhov, ho tus poj ces pw tos noj thiab ntes qe xwb as. Txhua tsav txhua yam ces mam li tso rau tus lau ua tus ntse tag nrho. No luag tej laus tias ib tug tsis tab cuaj no. Siv tag nrho kev peev xwm kev txawj ntse uas tau qhuab qhuab los, poj noog thiab lau noog tau tawm qauv ib lub zes uas haib tshaj plaws. Caij kub ces ua rau lub zes txias, ho caij hno ces ho ua rau lub zes sov tuaj. Degree tsis tas kho li os. Vib thim yooj yooj yim xwb, xws li lawv yuav ua zes rau tej qhov av uas muaj khaub nploog nrog rau av sib xyaw pes dawg. Caij hno yuav ua rau cov nplooj xyaw av no nws sov tuaj, ho caij kub yuav ua rau nws tsias tuaj. Haib npaum no lauj. Tsim nyog qhov tau nce saum YouTube no lauj. Yog tsis muaj kev kawm es yuav ua cas thiaj paub ua tej lub zes thas xab maim npaum li no na? Thov caw nej npuaj tes rau. Tus zeej ob, noog vocal corp. Thib no peb sib cog los mus saib hom noog vocal corp uas muaj nyob rau teb chaws New Guinea. Hais ces npaum nkaus li kuv dag xwb, tab sis nej saib no, cov noog no lub zes mas thiaj li txawj zoo nkauj thiab thas xab maim tshaj plaws. Nej tsis ntseeg nej xav tias kuv dag xwb no. Nej saib me. Dai, tiag ho. Leej twg los yeej tsis ntseeg tias lub zes loj siab 0.1 mev ho dav 1.5 mev no es yuav yog tsim los ntawm ib tug me nyuam noog me me tsuas muaj li 15 centimeter xwb. No luag tej laus tias me tab sis muaj tsuj no ho. Hais txog cov noog no ua dab tsi ces ua, tab sis hais txog ua zes mas yuav tsum ua kom haib tshaj plaws. Txhawm rau npaj yuav poj niam kom tsheej cuab ntse yim xws li lub teb lub chaw. Thaum txog lub caij tshov, tus lau yuav tsum tau npaj ib pluag buffet kom muaj sib toob puag yam xws li paj, tsiv xyoob tsiv ntoo, tsis tas li ntawd tseem pa das pa das kom zoo nkauj tshaj plaws xws li tej kab poos thiab tej hau kab poos muab coj los mus tso kom muaj lab npiaj tib si. Zoo npaum no lauj. Ho tus poj txoj hauj lwm ces tsuas yog tsuav tes taw dawb dawb npaj tos noj thiab ua tus lau tus poj niam xwb. Nej pom lawm pob, hauj lwm sib hauj lwm hnyav, tus tsis ua tus leg tag nrho, zaub mov cev kiag rau qhov ncauj xwb. Haib npaum no es tus hluas nkauj twg thiaj li yuav tsis kam yuav na? Li no kuv kiag los kuv twb xav yog tus poj noog no thiab, nrog koj zoo siab tau ib tug tsis tab cuab nawb. Tus zeej peb, noog taum daj. Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau deev, tag kuv sim neej thiaj li plam koj. Thov qhia rau nej paub tias no ces tseem yog ib tug noog taum daj ua Kaus Loos hais tias tsuav yog tus mas lub noob qes. Hais txog tus noog no lub cev ntaj ntsug, nws muaj cov plaub muaj ntsim daj ntsuab sib xyaw pes tawm, neeg Meskas lawv muab hu tias Cisticolidae. Hais nyuaj tiag tiag. Ua nyias muaj nyob rau peb sab teb chaws Asia no. Saib xab nraud ces kuj tham mab das xwb, tab sis thaum nej pom kiag lub zes mas nej thiaj paub tias tsis zoo ntaus nqi lwm tus ua ntej tsis tau paub luag zoo. Luag tias pom tseev ya tsis pom tseev zes, ces yog no ntag. Tus noog taum daj no xav tias ntshe txus txawj tsais kab hauv tej qab nplooj xwb no. Nej saib tus kaum ncauj me me nkhaus nkhaus zoo li no xwb, tab muaj peev xwm thob txhab plaws daim nplooj no thiab muab xaws tau ua zes hos. Txhob lam saib tsis taus, luag tias me tab khoom loj, tsis yog me tab txuj zoo ces no ntag las as. Nej saib lub zes me me li no xwb tab sis mas siv tag xov txog li 150 mus rau 200 txoj thiaj li yuav xaws tiav lub zes zoo li no hos. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem txawj muab daim nplooj kauv tuaj xab saud kom ntuj txhob kub nag txhob ntub. Saib lub zes zoo li no ntsim sim nyob kawg li, kuv kiag los twb xav mus sim nyob thiab hos. Ok, hais nyob zoo rau tus noog taum daj no es kuv yuav coj peb mus saib tus txuas ntxiv lawm. Good job. Thov caw nej npuaj tes rau tus zeeg plaub, qaib dej. Qaib dej nws tsis zoo li qaib yug, nws nyiam mus loj leeb thiab nrhiav noj rau tej nplaim dej uas muaj qab laug, kab laug tej. Nws yuav nyiam muaj nyob rau tej lub hawv los yog hav iav xwb. Txhawm rau kom haum thiab yooj yim rau tej thaj chaw zoo li no. Hais txog tus noog no lub cev nws yuav muaj xim liab dub li nej pom no. Nej paub txawg xwb os, ho noog dej no na zoo li no xwb tab sis nkees tshaj plaws, ua zes tsis ua lwm qhov hos, ua kiag zes rau tus laus lub cev xwb hos. Nej saib no mas, txawv kawg li tiag. Qhov no na tsis yog yooj yim xwb, tseem tham xab maim thiab hos, mus txog twg lub zes ces txog ntawd li. Muab hais los mus mas noog dej tus poj koob yawg koob qhuab qhuab qhov no kuj tsis yog dog dig thiab hos. Kuj ua tau tej yam uas leej twg los xav tsis txog kiag li. Npaum no na, yog li thov caw nej npuaj tes rau tus zeeg tsib, noog taub. Noog taub ces ho tsis zoo li qaib dej es yuav npav lub yooj yim, ua kiag zes nyob ntawm ib ce, ho ho ua ib hom zes uas ruaj thiab khov tshaj plaws. Nws nyiam tho cov ntoo qhuav ua zes. Ua zes li no na tsis yog ruaj kho xwb, tseem poj phais thiab hos. Ua ntej yuav tho tau ib lub qhov li no, lawv yuav tau sim tus ntoo kom haum tshaj plaws. Tsis li ntawd, yog tus ntoo tawv ces kuj yuav ua rau tho tho kaum lov tas tho tsis tau, ho yog tus ntoo phom dhau lawm kuj ho yuav dam ua ntej thaum tsis tau los nyob thiab. Muab hais los lawm tej no noog taub yeej tau khib laij thiab oj peb txog txog lawm hos. Nej xav tias tsis keej puas khib laij tau tej no mas. Ib lub qhov li no ib tug noog yuav tsum tau tho li 100 zaum toj 1 nas this. Duab qhua npai yog 24 kis lus mev toj xuab moos. Wow, ceev kawg nkaus, tsim dog dig kiag li. Nej xav tias ntshe tho li no nws yuav mob taub hau no pob, tab sis no, yeej tsis ua cas li hos, vim lub ntub yeej tsim nws los mus tho ntoo xwb ne. Tshaj lij tshaj plaws li, tus noog taub no tsim nyog tau kaum kiag lawm lauj. Hoi hoi hoi, thaub edit, hloov xaij hloov xaij, kuv tsis muaj lus hais lawm na. Li koj tsiav nyiaj hli ntag ho, ua luag tej siam thaj tag li. Tus zeeg rau, noog tsoov. No thiaj yog hom noog uas tsis yog zoo nkauj xwb tseem muaj hlwb thiab hos. Hom noog no na, hnov lub npe xwb leej twg los yeej xav pom nrov npe npaum nkaus li kaus loos xwb hos. Noog tsoov no kuv ntseeg tau lawm hais tias nej coob coob leej yeej tau hnov nws lub npe lawm, tab sis tsawg leej kawg nkaus uas yuav paub txog hais tias lawv tau yug me nyuam thiab ua zes zoo li cas. Yog li hnub no kuv yuav coj peb mus saib ua ke. Noog tsoov no tsis yog zoo nkauj thiab nrov npe xwb, tseem ntse thiab muaj peev xwm heev. Nws nyiam mus ua zes rau tej qhov ntoo uas nws khoob qho lawm, los yog ua rau noog taub tej qub zes tsis nkim zog ho haj tseem poj phais thiab. Tsis tas li ntawd xwb, hom noog no tseem txawj sib hlub tshaj. Lub caij yug me nyuam yuav cia tus niam nyob rau lub qho thiab muab lub qho foob kom tsis txhob muaj neeg pom thiaj li tsis phom sij. Txog rau thaum cov me nyuam loj lawm mam li tho tawm los. Nkawd yuav siv sij hawm kwm yees li 38 hnub mus txog rau 40 hnub xwb ces cov me nyuam kuj loj thiab ya tau lawm. Khiav nawb, khiav nawb, kuv tso hwj huaj tuaj lawm os. Ho yog, hom noog no tsuas hlob li ib mus rau ob lub qe xwb no luag tias qhov phuam dai pab xis thib phaj no tiag. Xws li dhau los kuv twb tau coj peb los mus saib rau hom noog uas ua zes txawv thiab zoo nkauj tshaj. Ib hom no yeej muaj ib qho kev zoo. Txawm li cas los kav liam, hnub no kuv zoo siab thiab ua tsaug nej tseem qee nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los mus koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab share rau nej cov phooj ywg tau saib. Mam los ntsib nej nyob rau daim tom ntej ntawm no. Bye bye.